Kasi inspiration living exemplary. Injongo kukukhulisa, kukukhuthaza, kukomeleza, ukuze uhlaziyeke emandleni. Namhlanje emsebenzini ndithatha ikhefu ndiyozenzela into etyiwayo. Ndiphethe umbeko wemini yangezolo ndiyokufaka eavenini into yokuba kube shushu. Ndingena apha ekitshini kufutshane, kukho iindawo zokuhlala, ndimamela abantu ababini bezincokolela. Lathi ngoba indlebe lisela ndakhe ndayiphulaphula le ncoko yabo, ndijonge into yokuba izawubheka phi na. Uthi omnye usisi kulo bhuti, "Oh, ncedile le corona wethu. Yho, izokhe isiphumze. Siphumze apha emsebenzini, kwavalwa naloo cawe endingayazi ke phofu nento yoba yintoni le nto abantu bayizuzayo ecaweni. Ndisitsho nje ndingumama omanyano, undijonge kakuhle. Inoba ndine-30 years ngoku ndihamba icawe, kodwa andinawuxelela nenye yentshumayelo ebendimane ndiyiva. Caca into yokuba bendidlala ngexesha lam, phofu ke nabo bafundisi abo bachitha ixesha labo bona kuqala." Athule lo bhuti athi, "Yazi, mna ndineminyaka eyi-37 nditshatile nenkosikazi yam. Uququqo mhle. Ngelo xesha umfazi wam ndiphekelwa nguye, ndiphakelwa nguye le minyaka yoyi-37. Andizazi izidlo ubungakanani bazo, kodwa ndiyathekelela into yokuba inoba zigqithile ku-32,000 andenzela zona mihla le. Kodwa ndingabe ndiyakuxokisela kuba andizikhumbuli, andinawuxelela ngamagama imenyu yezinto endizityayo mihla le. Kodwa ndiyayazi into yokuba oku kutya ndiphakela kona nandiphekela kona kuko okundinceda, kundinika amandla endiwadingayo ukuze ndenze umsebenzi wam. Uba umfazi wam ebengandinika ezi zityo emane ndiphakela zona mihla le, inoba namhlanje ngendisendifile ngokwasemzimbeni. Ngokufanayo, ukuba bendingazange ndiye ecaweni ukuze ndondliwe, ngendifile namhlanje ngokomoya. Ngoba ukholo lubona apho ongabonakaliyo khona. Likholelwe kwizinto ezintle kwaye lifumane into engenakwenzeka. Ndiyambulela ke uThixo ngokusondla ngokwasemzimbeni nangokomoya. Intshumayelo eziwe phezu kwentloko yam zindibangele namhlanje into yokuba nam ndikwazi ukuma, ndithethe ngoThixo, ndinikeze ngobungqina bakhe kwabanye abantu. Hayi ngokwezinto endizivileyo, kodwa ngokwezinto uThixo andenzele zona. Yazi le nto indikhumbuza into ebendisandoyiva ithethwa nguJonathan Meyer, ebalisa ngeli xesha lifana neli. Kukho isifo esikhulu esibhubhisayo esibulala abantu abanintsi. Sibulala abantu eChina, sibulala abantu eItaly, sibulala abantu eIran. Nalapha eMzantsi singenile, kodwa asikabulali mntu kwangoku. Kodwa inani limane lisiya linyuka. Kuye kwavakala ke into yokuba mhlawumbi ichiza lingavela,
kodwa ukuze ichiza livele kudingeka into yokuba kubekho umntu onegazi. Igazi eli-clean kwenziwe ichiza ngalo. Ndibona abantu ke bebanintsi besiya ezibhedlele. Kukusapho ebuliye ekliniki, umama notata bahamba nomntana. Baye bancedwa ke nabo batsala igazi beyojonga into yokuba abanaso esi sifo sikhoyo, kuba kuthiwa sithatha iintsuku ezine phambi koba sibonakale. Sithi xa seyibonakele apho umntu agulele ungabikho. Emveni uba betsalwe amagazi bacela into yokuba bahlale phaa phantsi ngexesha kusahlolwe ligazi litsalwe kubo. Mzuzwana kubuya oogqirha bencumile, bethethela phezulu, bekhwaza igama, kodwa eli gama livakala into yokuba bathini. Kwale xa bemane besitsho, athi umntana lo wabo bahamba naye, tata singathi kubizwa igama lam phaya. Basondele nyhani oogqirha, abuze utata into yokuba hayi bo gqirha, iziphumo seziphumile? Bathi tata, siphethe iindaba ezimnandi, silifumene igazi elinako ukunceda ilizwe lonke kwesi sifo sibhubhisayo. Iindaba ezimnandi zezinto yokuba singakwazi ulenza ichiza ngalo, basinde bonke abasemhlabeni ngenxa yeli gazi. Athi kodwa ugqirha, heyi, bendingatsho into yokuba singalifumana kumntwana ngoba silifumene kunyana wakho. Kodwa ke phambi kokuba simthathe kuzawudingeka into yoba utyikitye le mbalelwano esinika imvume into yoba silitsale eli gazi. Utata athi xa ibhala kule mbalelwano etyikitya abone indawo ethi iipayinti zegazi zingachazwanga inani lazo. Abuze utata kugqirha into yokuba zizawukuba ngaphi ke gqirha ezi payinti. Ugqirha angaphenduli loo nto, kodwa athi kuye, heyi, lizawusinceda eli gazi ukuphilisa tata abantu bonke abasemhlabeni, ngakumbi aba sebefumaneka into yokuba banaso esi sifo sibhubhisayo. Aphinde abuze utata, lizoba ngakanani? Abuze utata, hayi bo gqirha, uthetha ukuthini xa usithi lonke? Athi ugqirha, bendingazi tata into yokuba eli gazi salifumana kunyana wakho, kodwa sizalidinga lonke. Umbuzo ngokuba unokwazi umxelela umntana wakho le nto uyixelelwa ngugqirha, ngakumbi xa isithi ugqirha kuwe sizawunyanzeleka simthathe umntana sihambe naye. Siza kunika ithuba tata ukuhlale naye komzuzwana. Xa ebuza umntana phaa kuwe uhleli naye, kuzawuqhubeka ntoni tata, kwenzeka ntoni? Bathini oogqirha? Ungakwazi umxelela umntanakho ukuba ngowakho. Bathi kungekudalanga bafike kakhona oogqirha bathi, tata, sizawunicela ngoku niphume, sizawuqala olu tyando sizawulenza. Athini amazwi akho okugqibela kunyana wakho? Uhamba utata iphuma kweli gumbi engafuni, umntana bhabhayise uyise. Iindaba ezimnandi zezinto yokuba lenziwe eli chiza, liphila ilizwe, kodwa ke esibhedlele kwenziwe isikhumbuzo sonyana wakho. Ilishwa lelo into yokuba
Xa kusenziwa esi sikhumbuzo, abantu aba bebephilisiwe, abanye babo baxakeke kakhulu, abanye babheke emisebenzini, abanye balale bathi abanali, abaziva mnandi ukuba babhiyozele olu suku lento yokuba bebencedwe ngalo leli gazi lonyana wakho. Ingakuphatha njani loo nto? Uthi uThixo, ndingu-Alpha ndingu-Omega, ndisisiqalo ndisisiphelo. UThixo akanangqaleko, akanangqibeko, ukho endaweni zonke ngamaxesha onke, nangoku ukhona. Ngeli xesha lesifo sibhubhisayo, ukhona uThixo. Ingahlala loo nto ezingqiqweni zethu into yokuba asisodwa, kodwa ukhona uThixo.